Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 4 di juli 2025. Awe Merca ta celebra, of nan ta conmemora independencia na aña 1775, si mi no ta equivoca. El a keda na aña nan independencia y nan ta celebra esaki en grande. Aruba tambe ta celebra hunto cu nan, pasobra nos tin un isla turistico. E gran parti di nos turismo ta bini for di Merca y nos hotelnan tur ta preparando. Y nos tambe ta join, pasobra nos ta gusta fiesta. Feliz mainta! Feliz mainta, Ivan. Di nomber di Smith and Dollars Coffee, nos quiere yama bo bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Feliz mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion. Awe ta un otro dia cu nos haya di regalo. Manera mi ta bisa tur mainta, Balanta awe bisa Papa Dios danki, pasobra awe el a disidí ku ta un otro dia mas ku e ta duna bo pa lanta. Mainta tempran asina ta, nos hasi nos bèst, laga e rèst den man di Papa Dios i manera semper mi ta bisa, kada dia ku bo lanta ta un bendishon. I esnan ku ta kumpli aña awe, awe manera Ivana bisa un selebrashon grandi pa nos bishitantenan foral di Merka. Pabien na abo tambe hopi bendicion. Awe bo bai celebre banda di hotelnan Sí, vooral. hopi E bonito high hoor, tin rise fireworks. hotelnan ta bai tin fireworks, bo ta bai haya ambiente festivo pa tur e bishitantenan cu ta un gran mayoria, nos ta depende di nan cu ta di e continente americano cu ta celebra awe en grande. Nos tambe ta join manera Ivan a bisa e celebracion y felicita tambe tur esnan cu ta traha den sector, por ehempel di horeca tambe cu ta haci nan dia awe uno masha special mes y mustra cu Aruba tin respet tambe pa nan celebracion. Sigur sigur, no olbida ku nos tin amerikanonan ku ta trahando aki na Aruba, nos kòrda esunnan di imigrashon, ta na aeropuerto i tin otro departamentonan ku nos ta depende hopi riba nan trabou, nan tambe ta residensiá i hopi di e penshonadonan ta biba riba nos dushi Aruba. Tremendo, hopi great. Pero nos ta kontento awe manera semper pasobra nos tin un dia variá ku invitadonan, nos ta kontento manera nos kolega Gaby pasobra awe ta djabièrnè. Awe ta e dia ku mas e gusta, mas wanneer bo ta wak, kolega Andrew tambe gusta i asina hopi ku el a disidí ku e ta kuminsá su happy hour for di El a kuminsá happy hour tempran. Pero awe ta un otro dia ku nos ta invitá abo join nos, kòrda ku tur nos edishonnan abo por wak e kon ku bo ke, na manera ku bo ke, ora ku bo kier, bo ta di subi YouTube, bo ta type Nos Mainta i bo ta wak tur si bo a pèrdè un di nan. Si bo kier wak esaki mes bek despues, trankilamente bo ta wak. Exactamente. Bueno, esaki ta nos mainta. Eh, por cierto, Xiomara, bo ta sa cu nos mundo ta draai siglo pa siglo mas lihe? Esaki bo ta hayele den lesa na scol, por cierto. Esun cu tin otro, otro terminologia. Esey no ke men cu laga nos dice cu Bo sa mi ta un dia liber extra of mi ta bai cas mas tempran. No. E cientificonan a bin for di aña binti binti mas o menos nan a cuminsa tuma nota ta tin e tendencia pa bay cu mundo a cuminsa draai mas poco poco. Pero a resulta cu el a bolter. Mundo ta bai bezig ta draai mas lihé. Nos no ta ripar'é. Práktikamente bo no ta ripar'é. Si bo tin oloshinan atómiko bo por ripará esaki. Ta proyektá pa e luna aki, sí, dia nuebe i bintidos, dia sea nuebe òf bintidos di yüli òf dia sinku di ougùstùs, e dia ei mundo ta draai un punto 66 milisekònde mas lihé. Bo ta ripar'é? No. Claro, pasobra ta seconda. El a pasa, pero e ta sosodiendo. E importante ta, Shonan, bo biba cada dia. E importante ta cu nos tur tin nos fecha, mi ta bisa, nos expire date, ke men abo biba den plenitud, den gratitud, y mas ainda, biba y laga otro biba, Shonan. Nos tin cu respeta cada un persona riba e planeta Tera kinana, manera mi ta bisa, Papa Dios tin su misionnan pa cu bo, p'esey tur dia e ta duna bo rosea pa bo lanta, ke men djis ha, ami ta bisa, haci bo cos sin molestea un hende, haci bon, haci bo bo metanan bira realidad, y atrobe biba, djis biba, pasobra bo sa nunca ki dia ta e ultimo, un secondo menos of no, Importante ta ku bo tin ku biba. Magina bo e trahadónan ku ta yega lat i bai tempran. Nan ta bisa, Ey, hefe, mi ta bai un sekonde, un milisekonde mas tempran awe kas paso. Sha ku Mundu Gabi. trema lihe. Awor bo a duna Gabi mas motibu pa Duna bai Gabi. mas tempran. Por sierto, nos kier a duna un palabra di pronto rekuperashon. E ta sirkulando riba medionan sosial. Nos kolega, amiga Miki, Miki Gravenhorst, den kurso di e dia di ayera. A sufri un incidente of accidente cune riba un roltrap na Zuidplein of riba un di trapinan di Zuidplein keme el a cay, el a dal su cabes basta fuerte y perde su conocemento y el a bin bay, mi a conversa cune ayer anochi un rato, awe mi inta trobe mi a papia un rato asina cune, tur cos ta bayendo bon pero e ta ya e ta recuperando, e unico cos ta cu e ta lubida hopi lihe. Eso loke ke bisa awoki celebro. El a un golpi basta fuerte y asina ta e tin cu tuma hopi tempo pa esina ke recupera. Pero toch nos kier a manda palabra di tur cos bon y mi ta sigur tin hopi amistadesnan rond di dje cu ta haci su oracionnan p'e pa asina ki e por recupera completo. Claro cu si amigo, bo sa cu ki banda nos ta stima bo y Carissa tin hopi pasenshi cu mama awor aki, pasobra mama mester hopi atencion y cuido di bo ayanan na Hulanda. Exactamente, asina ta Miki, pronto recuperacion, nos tur ta pendiente di bo y pero mi ta cu tin mendinan cu ta tende un noticia anto nan ta dramatise haci el e hopi mas grandi ke cota o te no ta haci falta riba. Tin hopi hende ta gusta telenovela hoy-en-dia, no bo tin comprende. E si aba perde por cierto e biografia di tur di nos cu a lanta di chikito cu Chespirito, fue sin querer queriendo ta e produccion di mas nobo di su yu hombre unico ke tini. Di su seis yunan a traha un biografia ku a lanta, nan ta bisa, un horkan. Pasobra e ta hasi, e ta konta e bida di su tata, di Roberto Bolaños, pero e kos den dje ta ku algun di e personahenan supuestamente nan no a pidi outorisashon di nan pa nan hasi biografia, manera Doña Florinda. Bo tin tambe. Bo ke esun ku nan a nan a renobá henter e elenko? No, esa esa e elenko no ta renobá, nan ta hasiendo su biografia. E ta biografia di dje tantu dor di esei bo ta wak e elenko, pero ta dis pa nan pasa un parti ora nan ta ta trahando. Pero e ta bai riba bida di su tata. Anto kinan nos ta bisa e zwarte schap kinan ta Doña Florinda den todo kaso, pero un tiki tambe riba e personahe di Kiko, pasobra esei tambe a haya un poko atake. Cu e tambe a trece un poco nos a bisa stof, pero awor aki esey ta loke tur djaweps nan ta release e episodenan. Anto cada episodio bo ta wak e bida di un comediante asina stima pa Latinoamerica cu ta Chespirito, anto kila crea tur e personahenan e Chapulin Colorado, el Chavo del Ocho, etcetera. Anto awor aki hopi hopi pero nan ta hayando asina hopi viewers. E koki ta manera un hit ku tur hende ta siguiendo e bida di nan di serka. I atrobe bo ta haya e esnan ku ta gusta un tiki dramatisashon, pasobra awor ki ta e peleanan ta bini, no? Parti legal. Eksakto. Pero di bèrdat e ta great pasobra ami anto e parti mas great di dje ta ku ainda awor aki nan a bolbe pone bèk si kanalnan mehikano bo por wak tur atardi El Chapulin del o Chavo. Chavo, Chavo del Ocho. Chapulin ta djadomingo. Pero bo ta wak e ora. Bo ta lanta kuné, no? Bo ta haña nostalgia di e tempunan aya, no, Ivan? Ku ta ta tin, bo ta bisa atrobe dos, tres kanal so, anto bo por a wak e. E ta hopi great. Anto pa mi esei ta e parti mas bunita. Loke a pasa, a pasa, bo no por kambia pasado, pero si e ta keda un personahe hopi stimá, aunke bo ta ser a konosí ku e otro personahe, por ehèmpel, Don Ramon. Kende tabata Don Ramon? Anto piká ku el a muri, eigentlik Don Ramon ta un di e proménan ku a fayesé na aña 88 di kanser. El a hiba un bataya, pero ainda na su ultimo rosea e ta ta hasi joke ku nan. E ta ta bisa Don Bariga, e di awo si mi no ta bai paga bo e e huur nunka mas. Nunka te awe. Anto su yunan ta konta kon señor Bariga a yora el a sali for di hospital, anto ya, e no por a wanta e doló. Pero e ta bisa tambe Kiko, e di ku Kiko, Mi ta topa bo. Kiko di aya riba? No, e bou. Te na su ultimo minuut. Si, ta hendenan ku, by the way, ta talentonan hopi grandi. Ku nan por a hunga asina hopi, aktuashon hopi great. Pero bueno, abo por bai wak esei ku mi na Netflix bo ta haña. Si, hopi nice, hopi nice. Mi tabata gusta wak su su nan serie, pasobra semper tin. Ke men si den weekend no nadie has kuminsá wak esun ku bo a pèrdè. Si. Hopi bon. Sin mucho mas, sabe nos ta djabièrnè, nos tin un programa yená ku hopi informashon pa ku nos ta kompartí ku bosnan awe meinta. Kada un ku nan tema, kada un ku nan storia pa konta nos. Nos ta asina aki tresé pa bo. I danki pa bo reakshon. Ora nos bai, unda ku nos bai nos ta topa hendenan, anto einan bo ta sinti e kalor bisa, wow, great. Cu nos ta trece e tipo di informacionnan aki pasobra nos tur ta siña di otro. Un amor incondicional. Nos ta gradici bo p'esey y naturalmente manera Ivan a menciona nos ta bay menciona bo cu djaluna, no mi ta kere djaranson e ora, pero djaranson bo ta bay haya un update kico ta pasa durante temporada di vakantie. Nos ta bay duna bo indicacion kico tur nos mainta ta bay haci cu full famia temporada di vakantie. Hopi bro. Asina ta, prepara pasobra nos ta bay ta on the road. Sin mucho mas, nos ta pasa awor aki pa nos Mainta Informativo. Den nos Mainta Informativo, Halt Aruba ta un trayecto nobo cu Reclassering a introduci na hobennan entre 12 pa 17 aña cu a haya nan mes envolvi cu husticia. E hobennan aki lo ta bin na remarke pa asina atende cu Halt Traject. Recientemente a tuma lugar un conferencia caminda diferente instancia den e cadena hudicial a reuni cu otro y a comparti informacion tocante kico ta encera Halt Traject. Nos a combersa cu Seraida Pemberton Leonard, directora di Stichting Reclassering y Jeugdbescherming Aruba, riba e trayecto aki. Nos tin un proyecto Halt, eigenlijk e no ta un proyecto mas, e ta un Halt traject, su nomber ta oficialmente Halt Aruba. Nos a bin cunele na 2023 den cual nos a eigenlijk draai un pilot cunele pa un aña y aña pasa 2024 nos a lansa e proyecto aki pa publico en general conoce e Halt. E Halt ta un trayecto pa hobennan entre 12 cu 17 aña, dus te cu 17 aña, den cual ora nan comete un delito relativamente leve, nan por bin na remarca pa haci un Halt traject. E Halt traject ta pa eigenlijk na momento cu e hoben haci e comete e delito ey, e ta un fout, e ta un prome biaha, anto ora ey in su caso ta wordo procesa na Jeugd- en Zedenpolitie, manda na reclassering, e hoben ta sigui e Halt traject pa 4 luna y na momento cu e rond af positivamente, e ora su caso ta cera. Dus e no ta yega Ministerio Publico. Eigenlijk esey ta e meta mas grandi cu nos tin, pa evita e hobennan drenta e circuito hudicial, e strafrecht, pa asina e no sigui glij af. Nos experiencia ta cu ora hobennan cuminsa cu delitonan leve y no tin intervencion, e por sigui, sigui te ora nan comete delitonan mas pisa, cu ya consecuencianan mas negativo pa nan. Pesey eigenlijk nos a bin cu e Halt pa evita esey. E, weliswaar e delito mes ta leve y nos kier yuda pa evita drenta den e sistema hudicial, pero nos ta riparando mas y mas cu hobennan tin hopi problema social. Nos ta yama nan multiprobleem gevallen. Anto, nan ta nos ta eigenlijk concern over esey, pasobra bo por evita pa e bay den e sistema hudicial, pero e tin otro problemanan cu mester wordo eigenlijk getackeld. Anto, pa motibo ey tambe nos a haci e Halt conferentie siman pasa, pa asina trece tur departamentonan hunto pa nan por conoce mas in depth kico nos a haci durante aña pa cu Halt y tambe pa wak e problemanan con nos ta tackle e vooral e multiprobleemnan. Halt ta deriva door di e ta den un wetboek van strafrecht. Dus e nos trabou ta ancra den e wetboek van strafrecht. Dus e unico cos ta cu Halt no ta obligatorio, dus den sentido cu bo no por obliga un hende cumpli cu of cuminsa of acepta e Halt. Pero e Halt e no ta vrijblijvend tampoco. Paso na momento cu bo kies pa drenta e Halt traject, bo tin cu cabe positivamente. Si bo no cabele, e ora bo caso ta bay back Jeugd- en Zedenpolitie, anto e ta procesa, anto mandele Ministerio Publico y e hoben ta bay haya un strafblad. E ta bay haya un trayecto hudicial cu eigenlijk nos kier evita. E parti legal ta poni, ta ancra, dus awor cu nos kier sigui cu ne y eigenlijk haci oficial pa cu reclassering. Riba e tema, ademas, Joanne Ignacio, di Stichting Reclassering en Jeugdbescherming Aruba, ta splica e proceso un bes di cu e hoben acepta e trayecto di Halt Aruba. Y tambe ta pone enfasis riba e rol importante cu mayornan tin den e tema aki, mirando cu ta trata di menor di edad. Halt ta un trayecto Vrijwillig, pero no vrijblijvend. E hóben ta haña e opshon di skohe pa hasi e halt i na momento ku e hóben i su mayornan bai di akuerdo pa hasi esaki, na promé instante den e trayekto di halt nos tin ku siñalá, hasi un kòmbersashon, inventarisashon, ken ta e hóben i su mayornan eigenlijk ku nos tin nos dilanti. Pasobra bo no por bin ku un trayekto sin sa ken ta e persona ku bo tin bo dilanti. Una bes ku bira duidelijk ken ta e persona ku bo tin bo dilanti, e ta bira hopi mas duidelijk tambe kon bo por bo por asistí e hóben i su mayornan. Banda di esei bo tin e parti di e abilidatnan sosial, paso nos no ta solamente enfoká riba e parti di reflekshon, pero tambe nos ta bisa bo tin ku siña e hóben abilidatnan nobo, alternativanan nobo, komportashon nobo kon otro un hóben por bai om ku situashonnan difísil. Despues di esei bo tin e parti di restourashon. Den e trayekto di halt nos ta kere firme den restourashon. Kiko esaki ke men? Bo ta pone atenshon na e víktima, e persona ku a kometé e akto kastigabel, den e situashon aki e hóben, e ta bai pidi un despensa na e víktima, pasobra e ta bira konsiente ku e daño ku el a hasi no ta pa e so, e tambe ta sufri konsekuensianan negativo, pero e ta wòrdu konfrontá ku e víktima tambe i e tin ku restourá e loke ku el a hasi robes. I e restourashon aki ta bai den diferente forma, un kombersashon di despensa, por tin trabou pa komunidat, pero tambe bo tin e parti ku ta pidi despensa na mayornan na momento ku no tin un víktima den e kaso. I finalmente nos ta evaluá e trayekto i wak kon e trayekto a bai. E mayor tin un ròl hopi importante, pasobra e trayekto di halt ta wòrdu ofresé na momento ku nan bai na JZP. E ta wòrdu ofresé na nan i e mayornan tin ku bai di akuerdo ku esaki. Na final di kuenta nos ta papia di minor di edat i mayornan ta keda pa lei responsabel pa e hóben. Dus e mayornan tin ku bai di akuerdo ku esei. Finalmente si e hóben no ke koperá esei lo mustra den su komportashon, sea ke no ta motivá òf e hóben mes ta bisa ku e no ke kontinuá. I ainan e ta bira difísil pasobra bo tin situashon por ehèmpel unda ku un mayor sí ta bisa ku e ke pa e hóben sigui, I e hóben mes ta bisa ku e no ke sigui. Klaro, bo tin ku kòmbersá ku hóben i ku mayor pa wak kon bo por motivá e hóben pa e komprondé e importansia di e trayekto di halt. Por ehèmpel, si e kompletá e trayekto di halt positivamente, e no ta haña un strafblad i su papel in bon kondukta ta keda limpi. I esaki ta afektá su futuro di un manera positivo. Dus una bes ku bo enfatisá e importansia di e trayekto di halt i kon e hóben por benefisiá di esaki, bo ta mira si ku hóbennan ta kambia i nan ta hasi nan bèst pa nan kompletá e trayekto. Ora ku e trayekto di halt terminá i e hóben terminá esaki positivamente, nos ta manda un karta na JZP pa informá e hóben ku e hóben a terminá e trayekto di halt positivamente. Na momento ku durante e trayekto di halt, por ehèmpel, un verwijzing tuma lugá na un instansia, Por ehèmpel sea skol òf sociale zaken, e personanan aki tambe lo wòrdu informá. Si mayornan bai di akuerdo ku nos mag informá nan, pasobra esei tambe ta hopi importante, e ora ei nos lo informá e personanan envolví ku e trayekto a kaba positivamente i ku e hóben su kaso a sera. Prome ku nos sera nos mainta informativo, nos bai wak un rato kiko ta kiko di den tempo. Espesialmente tin un ola tropikal ku ta yegando nos region. E ola tropikal aki lo afektá nos isla? Keda pendiente pa e informashon den nos mainta den informativo ku nos tempo. E presentacion di Nos Tempo ta den nomber di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa traha un cita. Esaki ta informashon general di nos situashon di tempu pa awe djabièrnè kuatro di yüli, dia ku Merka ta konmemorá Deklarashon di Independensia na aña diesshete setenta i seis. Solo a sali awe meinta 19 minuut pasa di 6. E pronostico ta indica cu e dia di awe ta bay ta un dia cu solo, pa despues bira parcialmente te completamente nubla te ora solo baha. E concentracion di e stof di Sahara lo baha gradualmente pa awe y te despues di merdia, e niblina di stof aki lo claria y lo keda asina pa djasabra cu nos por disfruta di un visibilidad hopi mas leu y cla. Y pa e diadomingo aki nos tin un mancha di stof cu ta bolbe tapa e islanan ABC. No tin indicacion pa yobida awe djabierna. Laga nos tira un bista riba desaroyonan ku por tin pa e temporada di horkan. Aktualisando e disturbio numero uno, National Hurricane Center ta informá ku un área di preshon abou marká ku kolor oraño lo desaroyá un poko den kurso di fin di siman aki pa komienso di otro siman. Kondishon a bira basta faborabel pero hopi slow. Pero por spera un depreshon tropikal òf suptropikal desaroyá, miéntras e sistema ta moviendo nort nortoost riba lamá na e kosta merikano. Independiente di e desaroyo, yobidanan torensial ta posibel na e área di kosta aki. Tirando un bista riba desaroyonan di diferente olanan tropikal ku ta formando riba Lamá Atlántiko i drenta Karibe, moviendo wèst ku lo pasa islanan A, B i C miéntras nan ta sigui nan trayektoria. Nos ta marka e olanan tropikal ku ta mas leu di nos region ku e liña blou i e liña kòrá ta pa esun ku ta yegando òf ta den nos region òf a kaba di pasa. Naturalmente nos ta pone atencion na esun cu ta mas cerca. E di tres ola tropical aki, esun cu nos a marca cu e liña cora, ta moviendo west cu un velocidad alrededor di 19 kilometer pa ora. Tin hopi formacion di nubia cu ta desaroya yobida acompaña pa lamper y strena moviendo dilanti y patras di e liña aki. Mientras e kondishon aki ta sigui move pa pasa den nos region, ta uno sigur ku meteo tin ku sigui monitor. Segun kalkulo personal, den kurso di djasabra e ola tropikal aki lo pasa den nos region ku un margen chikitu ku nos lo eksperensiá poko yobida ku poko aktividat eléktriko. Pero mayoria di e tempestat lo pasa panòrt di nos isla riba lamá grandi. Pero e humedat ku e ola tropikal a laga atras por hasi ku durante fin di siman te djaluna nos por eksperensiá un tempu mas será ku chèns pa yobida. Ban bèk pa nos pronóstiko lokal. Esaki ta e sifranan di e pronóstiko di nos tempu lokal pa awe djabièrna durante dia. E sensashon di kalor ta haltu i tin momento ku por bira benout. Biento ta sigui duru pa basta duru. Nos dia awe ta varia entre parsial pa kompletamente nublá Práktikamente henter dia te na bahara di solo. Siendo tur nubianan ku ta kubri nos isla awe, no tin ningun indikashon ku awa lo yobe. Si naturalesa disidí otro, lo ta un yobida insignifikante ku lo varia di lugar ku tin mester di un poko mas bendishon. Durashon di e dia awe ta 12 ora i 50 minüt, bahada di solo ta 9 minüt pasá di shete. I esaki ta e sifranan bálido pa e situashon di tempu den oranan di awenochi. Awenochi nos isla ta keda kompletamente nublá i drenta djasabra mainta ku e mesun kondishon. Biento ta baha un tiki kompará ku den dia, pero ta sigui duru. Den oranan di awenochi pa djasabra mardugá tin un márgen di 5% ku por pasa un stòf di awa ku ta varia di lokalidat. For de rèst no tin nada partikular. Miéntras nos ta keda pendiente pa e desaroyo di e ola tropikal ku ta drentando nos region ku por kambia henter e sitashon di tempu pa uno ku yobida. Ku esaki nos ta deseá bo un dushi fin di siman i e pronóstiko di tempu pa e djasabra aki 5 di yüli den dia i anochi i e pronóstiko general te n'e momento aki pa djadomingo 6 di yüli. Pa e temporada di horkan ta bon pa bo sigui informashon di nos tempo mas regular via Meteo su website òf Facebook pa aktualisashon di e pronóstiko di tempo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, All those at Smit & Dorla's proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Y nos ta back den nos mainta danki pa ta hunto cu nos y manera nos a priminti awe nos ta full varia atrobe cu hopi temanan hopi interesante pero tambe pa tira bista un rato riba locual un par di siman pasa nos a trece dilanti cu Fundacion Autismo tin support group, nan tin encuentronan cu mayornan, cu famianan y cu diferente presentacion di diferente expertonan riba nan tereno, pa asina aki tin un grupo cu ta sostene otro, ta p'esei yama support group. Pero awe nos tin Raquel y nos tin tambe nos amiga akinan cu ta hunto cu nos pa nos combersa un poco riba con a bay ultimo y cua ta e next events di nan. Feliz mainta Raquel! Bon dia tur hende, happy Friday. Danki un biaha mas pa ricibi nos, Xiomara. Si, nos support group di luna pasa nos tabata tin Sara cu a bin duna dance movements y ta siña e mayornan con via di dansa of cualkier movicion bo por motiva bo yu pa por comunica cu bo. Anto e tabata hopi interactivo, el a pone mayornan move hopi, nos a hari masha hopi mes. Y y y y el a bai hopi hopi zuiver mes. Esaki tambe ta crea un bond no di mayor cu yunan y hopi bia manera nos ta papia rato pasa e muchanan aki tin talento den industria creativo y hopi bes esaki ta echt algo pa nan pero con e mayornan tambe por por ehempel duna nan e pushenan e ta great cu boso ta trece hendenan riba nan experticio duna cada bes un presentacion. Asina mes nos ta E ta e ta un trabou di tur luna sinta brainstorm ku otro kiko nos ta bai trese, ki informashon. Nos ta nos ta ègt buska profeshonalnan ku ta willing pa duna nan rato un un òf dos ora ku bo sa pa yuda e mayornan i pa e mayornan sinti ku bo sa tin otro kos na e fonan pa nan no sinti ku nan ta nan so pa promé nan ta drenta den un grupo di otro mayornan i nan ta uit nan mes nan ta kombersá nan ta hari nan ta konta anekdonan di nan yunan. Anto tambe n'e mes momento nos ta trese e profeshonalnan aden pa duna nan informashon i tin opshonnan, no? Manera e dansa tabata hopi hopi dushi mes. E mi a wak hopi mayor manera loosen up un tiki ora ora di a hasi e movimentonan, pero e tabata hopi e tabata un un anochi hopi leuk mes. Kon nos ta hasi pa esnan ku ta wak ku kier uni nan mes na boso grupo? Ki nan tin ku hasi? Aktualmente, wel un bia mas danki pa invitashon. Aktualmente tur mayor òf e personanan ku lo kier partisipá di e support group e ta un biaha pa luna. Des awor aki voorlopig nos lo tin te desèmber lo ta nos último edishon. Des e ta e ta algo di tur luna ku ta bai sosodé ku Dios su poder pa e aña aki. Anto nan por gewoon sign up via nos social media, nos tin un link kaminda nan por hinka nan informashon. Nan informashon ta keda kompletamente anónimo, pero e ta gewoon pa nos por prepará kuantu hende nos lo por expect ariba e anochi ei informativo. E ta hopi importante pa mayornan sa ku bosonan tin riba plataforma social, boso ta hopi aktivo tambe, korekto? Sí, korekto. Den e sekshon, e parti kinan, foral ku nos ta drenta den vakansi, tin hopi transishon ta bin. Algun mayornan ta biaha, dus nos a bai bin ku tips kon lo hasi pa biahamentu. Aktualmente nos airport, mawa ku nos ta parti inklusivo, dus E ta hopi leuk ku nan ta pone un tiki mas atenshon pa loke ta e biahamentu ku e muchanan ku outismo. Mi tin ku hasi un remarke ku tambe mi a wak den otro airportnan, des ora ku bo biaha mi a haya hopi leuk pasobra bo ta bin ku bo bans anto e bo trato ta wordo diferensia. Pero besides it ya nos ta spera ku mas mayor por join nos support group I e djaluna kinan ta bai ta unu hopi interesante. Kiko tur ta pasa djaluna? Djaluna awor nos ta bai papia di struktura na kas. Kaminda ku mi kolega Paola ku ta un certified ABA e ta bai duna tips na mayornan bo sa kon nos ta bai kuminsá yuda strukturá nos muchanan na kas. Kiko e struktura ta enserá un poko di esun tiki? Wèl, e struktura ta básikamente rutina. Mi sa ku eigenlijk in general nos tur ta traha mihó si nos tin un rutina. Nos sa kiko ta bai akontesé e momento òf e next day. Pa nos muchanan òf nos personanan ku tin outismo e semper bon si bo tin un struktura marká di kiko ta bai akontesé next time. Dus es decir, mi lo bai siña e mayornan kon visualmente, pasobra nos komunidat ta traha mas visual, dus pa wak kiko ta bai sosodé next. E lo bai ta hopi simpel, nos lo bai, mi lo bai hiba algun pictosnan, di e manera ki nan ta bai siña kon nos por estrukturá i kon nos por mantené e struktura i kon entre mayornan ta bai duna kada kien di nan banda. Dus Pa ken ken ta bai hasi ken i ki ora. Pasobra esei ta hasi ku e struktura at the end ta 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 bira práktiko, no. Dus ken ta bai hasi ken, ken ta bai hunga ròl di mainta òf di atardi. Mi sa ku bida kotidiano ta hopi difísil, ta hopi bezig, mayornan tin biaha ta traha diferente shift. Dus akinan tambe mi lo duna un par di tips kon nan por hinka esaki den otro anto ku No ba bisa e mama of e tata so ta burn out den e cuido di e yu. I pa full famia comprende con e structura ta, no? Correcto. Pasobra si tur tur hende traha hunto, e ta miho pa e mucha. Si. E mucha ta bai sinti cu tin manera un team su tras. I no un dos so ta hacié, pero e mester ta algo continuo i di full famia. Correcto, asina mes. E lo ta hopi leuk si una bes mayornan por haci e structura na cas, Tambe e ora loke ta wela des e personanan ku ta ègt en general ku e yu òf e mucha òf e adulto outista pasobra nos ta papiando in general e lo ta e lo ta leuk ku tur hende ta kana den mesun liña. Sí. E ta mihó pa e mucha. Esei ta algo bo no por kit'é. Tur hende mester komprondé i mester soporta mucha. Sigur. E ora esnan ku ke bai djaluna kiko nan tin ku hasi? Sigur, djaluna dia shete Nos tin ariba nos pagina di Fundacion Autismo Aruba, bo por yena pa nos haña sa cuanto hende ta bin. En caso bo no por make it, just yega na One Healthy You na Palm Beach, enanan nos ta haci nos sesionnan awo. Anto just yega seis ora y mei, anto man abri nos ta ricibi, anto bin participa cu nos. E no tin ningun costo envolvi? Nada, ningun costo, nada, nada, nada. Gewoon show up. Ultimo bo sa haya hopi mayornan? E ultimo sesion? Ultimo nos a haya, segun mi nos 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 persona ku ta tuma e nombernan ku yama Byron, mi ke sa el a bisa mi binti. Nos haya binti mayor. Nice. Si, si, I mi ta spera ku e bira mas hopi pasobra atrobe Tur informashon ku boso ta share, tur e ekspertonan ku lo tei kada luna pa kompartí sea ta baile, sea ta trobe struktura, por ta despues ta alimentashon, despues ta e parti di peer pressure, anyway, tur ta pa yuda e famia ta mas renforsá ku konosementu kon pa deal ku un hende outista. Anto esaki mi ta invitá tur mayornan pa bai paso bo ta bai interkambiá di informashon ku mayornan ku tei. Ku kisas abo tin un pregunta òf inkietut riba un ko ate otro mayor a haya solushon hopi rato kaba. Ante ta kompartí ku bo. Komo e idea no ta solamente pa bai skucha eksperto ku tei kada luna, pero tambe pa interkambiá di informashon ku mayornan. Sí, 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 ta bèrdat. Tur e seshonnan ku ku nos ta tin na final ta keda mas mas o ménos un mei ora habrí, anto e mayornan ta kuminsá uit nan mes, anto e ta prèt kon. O nan ta share, anto mi ta hari pasobra mi ta rekonosé hopi ku mi yu tambe ta hasi, anto nos nos ta hari, nos ta kompartí, nos ta konta otro hopi historia, anto e ta un rato hopi ameno, e ta e ta ègt un bonding part, anto bo ta ripará e momento ku mayornan ta bisa, oh pero mi yu ta hasi tal, pero bo yu tambe ta hasi, pero anto bo sa e ta. Nan ta stòp di sinti nan so, Sí, dus sí, e nan, komunidat ta sí, keda korekto. I nan ta keda krea. komprondé ku no ta nan yu so lo ta hasi sierto kos, ku e ta algu normal, ke men Esei ta cuando cu atrobe e support group mi ta mi ta hopi contento boso na bin cune y cu mayor no mester tene miedo pa pa bay ena e no tin ningun costo bo ta djis yega y atrobe asina bo por keda bay tur luna boso nan tin otro experto invita. Corecto, tur luna nos ta manera cu e sesion aki caba ya nos ta cuminsa traha riba e e otro mi tin un caba den pending pa augustus cu cu tur cos bay bon e tin di haber cu deporte y Great. anto Ya nos a cuminsa papia cu e personanan caba pa cuminsa set up pa e e next sesion cu ta bay ta den augustus. Dus si, nos no ta para ke nos ta busca algo den tur area purba cover mayor cosnan cu nos por pa asina por brinda ayudo. Boso tin un un caminda cu nan por kisas manda un app o combersa cu boso nan haci pregunta? Tin un liña, tin algo? Semper e ta bai via nos social media. Lastimamente nos no tin un number direct. Sometimes mi ta pone mi mes un number, pero esei ta bai gewoon via social media. Dus si nan tin echt un pregunta kaminda bo por haya un mayor ku ta den un tiki den desesperacion, anto era mi ta wak ku ei nos por tuma un contacto via telefon, anto era bo por duna un extra atencion esei. Pero esei semper den algén depende di e caso. Nan ta manda nos un mensahe ariba nos pagina y di biaha manera nos tur tin acceso na e informacion. Anto e ta worde discuti di biaha y ken ta bay contact dus e ta e ta djis manda nos un mensahe nos ta nos ta Mi handle. ke sera ku algo hopi bunita y hopi mi ta bisa atrobe un noticia pa Raquel vooral ke ta asina proud y ami tambe pasobra e ta ku nos sinta den e parti di nos tribuna Cual cu ta Byron, cu tur hende sa. Byron ta un persona autista, Byron lecer. Byron a bay over. Byron a bay over. Conta mi un poco pasobra e ultimo bia Byron mester a core bay haci examen. Con a bay esaki? Byron a pasa un aña escolar un poco duro pasobra e economia no ta nada facil. Anto nos a struggle un tiki. Byron a haya wiskunde pa prome bia den su bida den e schooljaar aki. Pero cu bijles y su mesun input di berdad el a logra su wiskunde. Hopi proud di dje. Anto ayera tardi e ta message mi na mi na trabou e ta bisa mi mami officially pasobra tur dia e ta controla su modulekaart mami officially mi ta bay mi a bay over anto mi di wow nos a bay over dus ami cu ne mi a bis'e dus nos a bay examenjaar nos un aña mas y Y Byron ta kla. Dus, Hopi si. contento pa bo, Raquel. Danki, Pa danki, bien si. na full bo famia, na Danki. Byron, cu mi ta hopi orguyoso di dje y mi ta bisa atrobe, si bo tin e team cu yama bo famia bo tras y bo ta motiva nan, hopi cosnan por logra. Pero atrobe lo mi invita bo djaluna, bay encuentro kinanan cu mayornan, e support group kinan cu nos ta yam'ele. Tur informacion cu bo por haya ta pa e hende autista ei pa su progreso, pa su trankilidat, su felisidat. Danki na bosonan, boso ta amazing. Mi ta hopi contento di hendenan cu ta marca un diferencia den bida di cada un di nos hendenan autista. Pa ora ki shownan ta djabièrnè esei ke men cu hari ta bon pa salud. Ante ora nos ta bai cu chiste di dia cu Bashaka, anto ki rato nos ta bek. Ey, te mi ta bai skol, pero tin un meneer tin rabia riba mi. E di sin rabia riba mi ku un dia di, Bashaka, sali for e klas! E muchanan den mi klas a bis'é, pero Bashaka no yega entei ainda. E dia wèl ora e yega bis'é sali. Kasá bòl pleita ku mi. El yega kas mèrdia el a puntra mi kima kushiná, mi bis'é nada. E di, pero bo hasi esei ayera? Mi bis'é, si, pero aresta. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Edwin, danki, Luti, danki tambe. Y laga nos keda mas leu cu e pantaya grandi. Like nos, share nos y comenta riba nos deportenan pa asina nos join nos den e conversacionnan riba nos plataforma social. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes. Y nos ta bek den nos mainta danki pa ta hunto cu nos y na e momentonan aki nos ta bay tin un conversacion leu na ya yamada ki ta drenta y nos ta conversando cu Miraila Ayana na Hulanda cu en bes di nos bis'e mainta nos ta bis'e un feliz atardi caba y nos ta conversando cu Miraila pasobra nos ta bay tini un presentacion hopi great di Empower Her Glow and Grow? Ah nos ta puntra Miraila. Miraila feliz atardi Ayana na Hulanda. Danki p'e oportunidat. Felis meinta pa bosnan, tur kos bon i tambe alaves un felis weekend. Miraila, konta nos un poko komo fundadora di algo ku Babin ta hasi hopi rato kaba i no pa Aruba so, ma komprende Kòrsou, Boneiru tambe. Konta mi un poko di e Sí, proyekto Hulanda aki. tambe. Awel oke, konta mi Sí. un poko. Sí. Empower Her ta pa nos hende muhénan so, ta un evento dia 22 di augustus próksimo pa hende muhé so. E ta di dos bia ku nos ta tene na Aruba, e promé bia e tabata chòk chòk vòl, anto te ku nos mester a pasa pa un otro lokalidat pasobra nos no por bole bai e kaminda nos ta bai ku a trata nos asina nèchi, pero e lugá a bira chikitu. Empower Her ta pa nos hende muhénan ku tin yen idea, pasobra nos tin yen idea den nos kabes, kiko nos ke hasi, kiko nos no ke hasi, pero hopi bia nos ta mayor tambe, nos ta kasá i nos ta pone prioridat na otro ku nos no ta realisá nos mes nos mes metanan. Anto Empower Her ta pone pa nos hende muhénan di Aruba, di 2 di augustus, nos tin hende muhénan poderoso na Aruba, great, ku a lanta nan mes negoshi, A pasa den yen kos, a lanta, para. Anto e e hende muhénan aki ta bai duna konta nan historia. Pasobra hopi bia nos ta pensa, an, e mucha muhé tin suerte hombo, pero no ta suerte. Ta hende no ta traha masha duru mes pa nan logra nan meta. I asina nan ta konta nan historia kon nan a yega, kon nan a kai di chikí, lanta, kana, kai. Anto logra nan meta asina ku otro hende muhénan tambe ta mira, nan ta bira role model pa e hende muhénan aki i nan ta bay bisa ey nan ta bay siña nos hende muhénan kon nan tin ku logra tur nan metanan ku nan ke. So nos hende muhénan ku ke un negoshi, ku ke kuminsá algu ku ta bon den sierto tereno pero ku no tin e kurashi pa nan kuminsá. Anto e anochi aki manera mi ta bisti awe na ros, nos tur hende muhé ta bisti na ros. Nos ta bisti nechi, nos ta bisti na ros, tin bites, tin drinks y tin musica. Nos tin Sasha Figaroa cerca nos, pero nos tin, ami pone mi bril, nos tin Jade Patroon Feneitas cu ta docente, trahador social, e tin su mes negoshi. Kim Ho tambe, e fundadora di Trinity Quality Care Service tambe t'ey cerca nos. Nos tin Guiandra de Cuba cu ta un lider, su mes negoshi, un trainer, e ta fundadora di Level Up Leadership y tambe e ta e persona na Aruba autorisa pa facilita Lego, e mes lo conta tur cos e anochi ey. Pero nos tin tambe Stephanie Felipa, trahador social, coach, trainer, cu tambe cu tin su mes bedrijf y Rona Dijkhoff di e Louvre Witesh. E men di e anochi ki ta bira un anochi tremendo. E entrada ta solamente sin shen florin Arubano, florin Arubano, y nos ta warda tur nos hende muhernan pa nan t'ei presente na Empower Her Glow and Grow dia 22 di augustus proximo. Miraila, e ta hopi importante pa un rato asina nos para keto, anto nos reflexiona cu bo ta haciendo esaki pa tur e islanan, pero na Hulanda tambe. E idea ta cu di kinan nos ta saca lider, hende muhernan cu dia di mañana, no solamente pa negoshi, pero por ehempel, manera bo a menciona, cu kisas kier haci algo otro, ke lanta fundacionnan, ke bay den e tereno, por ehempel, manera bo tin hasta trahadornan social den esaki pa yuda otro hende muhernan. Sí, ta p'esei mes pasobra hopi bia nos hende muhé no sa kon nos tin ku hopi hende muhé no sa kon nan tin ku kuminsá na unda nan tin ku kuminsá. Anto nos tin ku zòrg pa nos komo hende muhé keda ku e liderazgo pasobra nos por i nos tin hopi kapasidat, nos ta multitasking, bo bisa nos ta mama, kasá, traha, anto nos por hasi loke nos ta deseá tambe. Pasobra bo ta un bida so bo tin, anto e kos ku bo ta bon den dje bo por kombertié den bo bo hòbi, bo por hasié bo trabou i asina nos ta zòrg pa nos tin hende muhénan ku por sigui zòrg pa e e bienestar di Aruba, pa zòrg pa yuda otro hende muhénan tambe den e field, pero e mucha muhénan tambe ku ta kuminsá, pasobra e evento aki tambe ta pa tur edat, hende mucha muhé yòn, hende mas grandi, ke men tur tin nan bin konta nan eksperensia, anto na tur e otro eventonan tur hende keda ègt wou Cuantu bagaje nan ta haña, cuantu cos nan ta siña y di esun otro hende muhé. Na cada isla e idea ta Miraila cu ta busca hendenan experto riba e isla. Dus ta traha cu esnan cu ta e role modelnan di cada isla ora cu bo bay duna e presentacionnan aki. Si. Nos ta usa hendenan di nos isla so tambe y tambe pa carga e proyecto. Di mes nos tin e eventonan na e e e Kon ta bisa e venuenan di e isla, pero tambe hendenan, hende muhé ku ta dòrna, hende muhé ku ta papia, hende muhé ku ta yuda hasi tur kos. Ke ben di nos ta zòrg pa e hende muhé ta bon representá den henter e evento ku nos ta organisá. Hendenan muhé di e isla. I esaki atrobe, si nan kier mas informashon Miraila, riba social media nan por haya tur informashon i kontakto. Juist, juist. Nos tin nos Facebook pagina Empower Her Now punto nl y nan nos tin tur, bo ta mira tur eventonan cu nos ta tin prome caba, pasobra esaki ta di ocho di nuebe edicion for mi cabes. Bo ta mira tur cos enanan, bo por tuma contacto cu nos, ya, bo por haci bo preguntanan, ke men di semper bon bini tambe. Miraila, hopi danki pa un rato mi por conversa cu bo. I di bèrdat nos tin ku empoderá otro, motivá otro, enkurashá otro, pasobra na final di dia e ser ku nos ta yama femenina, nos hende muhernan, nos ta artista, manera bo bisa nos ta mama, nos ta ehekutivo, nos ta yefrou skol, hera sikolog, tur kos pareu, anto nos tin ku motivá otro. Hopi danki Miraila. Sigur sigur, laga nos sigui motivá otro, mi ta warda e tur hende muhernan di Aruba, anto Aruba mi ta na kaminda. Ayo Miraila. Great. Danki, danki pa oportunidad. Doei. Hopi nice mes cu nos por a conversa un rato cu Miraila tambe aya na na Hulanda caminda cu hopi bes bo ta haya e e interes di hopi hende muher manera cu Miraila bisa kier haci hopi cos pero e curashi tambe ta hunga un rol hopi bes no. No ta tur cos ta draai rond di placa sho no e curashi scucha experiencia di otronan cu nan a cuminsa from scratch of otronan cu a cay lanta bek anto e idea ta Pa nunca bo no give up. P'esei awe nos ke bisa nunca give up riba bo soñonan. E por parse imposibel pero e no ta ashonan. Pa ora aki nos a pasa pa nos segmento Nos Bestia y aki rato nos ta bek cu bo. kuminsá ku seis siman di edat. Pakiko seis siman? Paso seis siman nos sa ku e antikuerposnan di e mama, dus e maternale antilichamennan, a kuminsá baha. Kòrda ku tur puppy òf kitten ora nan bebe lechi serka nan mama, nan ta haña e antikuerposnan aki ku ta den e lechi. P'esei e lechi ta super importante. Pero nos sa ku tempu ku e kantidat di antikuerpos den lechi ta baha, anto p'esei nos tin ku kuminsá duna e promé vakuna ku seis siman di edat. Esaki ta ku kachó. Pushi ta haña nan promé vakuna entre ocho pa dies siman di edat. Despues di tres siman nos ta hasi un booster i nos ta hasi esaki tres biaha, dus nan ta bin ku nuebe siman, ku diesdos siman i ku diesinku siman di edat. Pakiko nos ta warda tres siman? Si nos bai bèk den tempu di covid, ku danki Dios a pasa i mi ta kere mayoria di hende a lubidá di dje, nos ta kòrda ku tambe nos mester a haña dos vakuna i tambe nos mester a warda tres siman. Pakiko e tres siman aki ta importante? Pasobra esei ta e tempu nesesario ku e kurpa di e maskota mester pa prosesá e vakuna ku nos a dun'ele. Esaki ta lokual e kurpa mester pa e e antilegamenan, e antikuerposnan, wòrdu formá den e sanger. Anto despues ku nan a wòrdu formá, e ora ei nos por duna e siguiente booster. Seka nos maskotanan nos ta hasi kuater booster, òf eigenlijk tres. Esaki ta pa duna nan un bon protekshon i vooral paso na Aruba desafortunadamente nos tin e malesa ku yama parvo, ku ta un malesa basta fastioso. Te ainda hopi maskota ta fayesé i e kousa mas grandi di esaki ta, uno, paso nan no a haña tur nan vakunanan manera mester ta, òf Nan a wòrdu exposed na e malesa na un edat hopi yòn. I esaki tambe ta algu hopi importante, meskos ku nos babynan, nos no ta bai tur kaminda ku nan supermerkado, bai fiesta yen kos, paso kòrda ku nan ta chikitu ainda, nan ta delikado, foral ora nan no tin tur nan vakuna. Dus p'esei nos semper ta duna e konseho di promé ku bo a vakuná un maskota ku e no a haña tur su vakunanan nesesario, no bai trip kuné, no bai lugánan straño kuné. Zorg pa e keda na kas, pa asina e tin e bon protekshon, anto te ora e haña tur su vakunanan, e ora bo por kuminsá sak'ele bai laman kunele òf bai kana kuné na lugánan pafó di kas. E vakuna ta semper por duna un reakshon, ya, meskos ku baby, e momento ku e wòrdu apliká e por duna un tiki doló, e por duna un tiki inflamashon i asta e maskota por haña un tiki keintura. Tur esaki ta normal. E ta importante si, si esaki ta hopi fuerte, dus un reaccion hopi fuerte, hopi keintura, bo mascota ta hopi malo, sacamento cu diaree despues di un vacuna, esaki no ta un simptoma normal, dus bo tin cu tuma contacto cu bo veterinario. Nos na Aruba tin e costumber cu nos ta duna nos mascotanan un paspoort, e paspoort nos semper ta haci away akinan e ora el a bira legal, E paspoort ta hopi importante pasobra akinanan bo por pone tur e vakunanan ku e maskota a haña i asina abo komo doño por kontrolá si su vakunanan ta up to date, pero tambe e veterinario ku bo bai kunele tambe por wak di biaha si el a haña tur e vakunanan nesesario. Awor e mi a haña un un pregunta hopi válido ku kiko nos tin ku hasi ora nos bai biaha si e ora ei tambe tin sierto vakunanan nesesario. I e e antwoord di esei ta sí. Ora bo bai biaha ku bo maskota, por ehèmpel Merka òf Hulanda, e ta asta obligatorio pa bo buska un vakuna di rabia. Esaki ta un rekisito ku sin djele bo no ta bai drenta e pais konserní, dus esaki tambe ta algu ku bo tin ku tresele pa e haña su vakuna. Una bes e maskota haña tur su vakunanan, dus kuater pa kachó, dos pa pushi, despues di un aña ku el a haña e último vakuna, e tin ku bin tur aña siguí. Esaki atrobe ta pa make sure ku e vakuna, ku e antikuerposnan ku a wòrdu formá den e kurpa di e maskota ta ainda up to level, ku ora e haña un malesa e tin e protekshon nesesario. Mi sa sigur ku abo ta stima bo bestia, abo ta stima bo maskota, dus make sure ku e ta haña tur lokual e mester pa e por keda un maskota saludabel. Hopi interesante nos bestianan. Contento di tin bo hunto cu nos. No lubida, mi kier a corda bo prome cu awe ta cuminsa e Ronde van Aruba. 72 kilometer e hobennan of esunnan cu ta bay participa ta bay cana, core. Y ta bay ta un anochi hopi largo pa nan. Gran danki Dios ku e tempu ta bai ta koperando, nos no tin muchu aktividat di yobida den kurso di di awe ni pa den oranan di mardugá pa maña mainta. Sí nos ta bastante nublá, pero bo sa naturalesa tin bia ta bisa otro, ta laga un tiki yobida kai pero nada partikular, pero sigur ta sali apoyá. Bo por subi e Facebook page di 297 segun mi mawak, bo por wak esei, bo ta mira henter e ruta i kaminda nan ta rekomendá bo por para asina ki apoyá e hóbennan aki. 72 kilometer, Ronde van Aruba, hopi éksito na kada un di esnan ku ta partisipando i preparando pa ku esaki. Kada aña e ta birando mas grandi i kada aña e desòrdu tambe ta birando mas grandi. Bo sa famianan ta pasa den barionan, den kayanan ku asina desordo, ban di kas aki mes. Nan ta pasa. Esaki ta un di e rutanan sigur ku nan ta kohe. Nos ta kontinuá, nos tin e Janella Artsen serka nos. Kon bai Janella? Bon, danki pa e espasio una bes mas, si. Pero great ku bo ta ei huntu ku nos i Fundashon pa nos muchanan. Ta temporada di vakashon ta bai drenta i nos mayornan ku man na kabes pasobra e yunan ta na kas. Tin ku buska algu pa entretené nan i mi ta sigur ku e fundashon aki tin hopi tipsnan ku tipnan ku bo por usa pa asina ki guia i laga bo muchanan gosa un dushi vakansi. Sí, bon dia Ivan, bon dia televidentenan. En bèrdat tur aña Fundashon pa Nos Muchanan ta prove informashon na mayornan pa loke ta trata e buskeda di vakansi camps. E aña aki tambe nos a hasi mesun kos. Mi mester bisa aña aki nos a haña hopi, hopi akohida di mayornan pa loke ta trata boso tin un lista di camp of boso por yuda mi ku algun camp, algun rekomendashon. Anto semper nos ta bisa mayornan e ta hopi importante pa abo mes tambe wak of Pasa bishita nos album pasobra riba Facebook tur aña nos ta publica tambe un album cu nos ta yama Summer Camps. Tu biaha e biaha aki tambe e yama Summer Camps binti 25 caminda cu nos tin diferente flyer di diferente topiconan of diferente campnan cu ta ofrece diferente cos. Anto yori cada mayor mes por subi ey riba riba nos Facebook page Fundacion pa nos Muchanan y nan lo haña tur e campnan of ya e campnan cu a acerca nos pa publica nan flyer. Anto yori asina nan por haci un sondeo. Dikon nos ta laga mayornan hasi esaki ta pasobra nos ta haña ta importante pa nan mes bai wak, pero tambe pa nan wak ok kiko ta kai den mi budget pasobra bo tin diferente campnan ku tin diferente prijs i ta importante pa anan mes bai check pa bisa ok esaki mi por afford, anto tambe e ta hopi importante pa nan hasi un sondeo prome ku bo presente na bo yunan pasobra kisas Tin algun campnan cu, of tin tin hopi camp riba den nos album, anto bo bo ta mustra tur na bo yunan, anto nan ta bisa ok, mi kier e camp ey di ballet por ehempel, anto e ta costa cinco shen florin, anto no ta cay den bo cartera. Dus p'esei nos ta bisa nan ta hopi importante pa haci e sondeo prome, pa asina bo haña sa ok, kico ta bon, anto Haciele, mi ta imagina, hacié prome, prome cu bo presente na dje anke bo ta bisa e e muchanan awendia ta nan ta mas sabí cu nan meta wak tur cos prome cu abo como mayor wak, anto pero ta bon pa bo papia cla, no? Papia Sí, cla. ofrece diferente opcion, no? Dus bo no bisa djis un so, si tin Dos of tres ku ta kai den e budget di shen pa 175 euro bo ta bisa ok, esakinan ta e opshonnan bo mag di kis. I tambe ta hopi importante pa nan no pensa ku ok, si ami komo mayor gusta futbòl, esei kier men ku mi yu tambe ta gusta e kèmp di futbòl, mi ta bai inskribí den e kèmp ei. Kisas ta un bon informashon of un tip di parti di boso ku ta profeshonal trahando den esaki. No forsa e mucha hasi algo ku e no kier. Korekto. Tin bia bo ta imaginá mayor, sí, mi tin ku hinká bo den algo pasobra mami ku papi tin ku traha, nos no tin e tempu, pero nos tin ku manda bo un kaminda ku bo por pasa bo dia felis kontento. Anto esaki nos tin pa bo. Nos ta forsa bo bai den esei. E lo ta bon idea pa. Sí, i tene na kuenta tambe, mi ta komprendé mayornan ta manda kabes pasobra ta kuater siman di ku muchanan no tin skol i nan tin ku buska diferente alternativa òf diferente opshonnan pa nan hasi. Pero en bèrdat buska algu ku bo yu gusta, paso si bo no hasi esei bo ta bai haña ku bo ta bai hinka bo yu den algu i despues djaranson di e kèmper ta bisa bo, bo sa mi no ke bai mas, anto bo ta haña bo ku un strès, mainta abo tin ku bai trabou. Anto bo tin ku perkurá pa e bai e kèmp, pero e no ke bai e kèmp mas. Anto yori bo ta haña bo ku un strès ku eigenlik bo por prevení si bo eigenlik puntra bo yu kiko e mes gusta. I bo tin muchanan tambe ku eigenlik mayornan no ta hiba nan kèmp, kisas nan no por aforte Exacto, esei ta òf un nan ke bon keda na kera papia kas. na boso. Kiko ta boso guia? Pa mayornan ku no por afòrt esaki i ta bisa ku e muchanan mes no ke bai di un kaminda, nan ke ta na kas mes. Sí. Loke nos tin si riba nos Facebook page tambe tin algun campnan ku ta gratis. E aña ku nos a haña esei, esei tambe a haña hopi bon. Dus nos ta rekomendá mayornan ku ta bisa nos bosa nos no por afòrt tin un camp ku ta por nada, anto nos ta referí nan na e campnan aki. Pero bo tin muchanan en bèrdat ku no kier bai ningun camp, nan ke djis keda kas relax, chill, riba tablet, riba telefon i e ta bira difísil pasobra komo mayor bo ta trahando, bo no sa kiko nan ta hasi na kas, bo tin mayor ku tin kamera pero si bo no tin un struktura e ta bira hopi difísil. Dus p'esei tambe nos ta nos ta menshoná na mayor ta hopi importante pa bo tin un struktura na kas maske ku nan no tin skol i nan tin tempu liber tòg e mester keda strukturá. Dus bo por tin momentonan pa nan hasi aktividatnan na kas òf e muchanan mes por krea un kèmp na kas. Anto nan ta hasi diferente aktividatnan ku nan gusta, pero tambe bo tin e aktividatnan ku ta nesesario, ku por ehèmpel nan tin ku lesa un buki un rato, òf nan tin ku drumi sufisiente, òf nan tin ku hunga pafó, pa nan no keda henter ora riba e telefonnan, riba e tabletnan. Mi ta pone smile na mi kara pasobra mi ta imaginá e mucha, mami, Ta un aña skol mi a lesa buki, anto awor den vakansi ainda bo ta pone mi lesa. Si, si, si. Of nan ta. Tin mucha ku ta gusta, tin mucha ta gusta. Si, si. Of bo tin ku laga nan kis aktividatnan ku ta fuera di e tablet ku e telefon ku nan por hasi. Dus kisas no ta lesamentu, pero algu ku ta stimulá nan desaroyo tambe. Pasá algu ku ta hopi in, e ta in, e ta koko nos tin ku sigui motivá muchanan pa hasi i nos mes komo hende grandi, ta weganan di mesa. Weganan di mesa awendia riba berdad e tecnologia ta mira moderno cu tur cos ta bin den bo telefon cu bo por haci e uso di esaki digital pero Monopoly por ehempel mens erg je niet tin hopi weganan di mesa poco di mi a siña un wega di colo masha interesante tin asina tanto wega cu bo por haci uso di dje. Komo amigo, amiganan, famianan na kas. Sí, i weganan di mesa ta stimulá hopi áreanan di desaroyo tambe. E soshal emoshonal, pa kompartí ku hende, pa komuniká ku hende den un group setting. Bo ta papia tambe ku bo e teammates di bo weganan. Dus bo ta interkambiá tambe informashon, dus bo no ta solamente one on one riba un tablet òf riba un telefon, pero bo ta hasi aktividatnan huntu. Enton esensia di esei mi ta haña tambe ku Nos ta perdiendo esei den nos muchanan i ta hopi importante komo mayornan tambe pa keda stimulá esei. Asta si mayornan ta traha, despues ku nan yega kas, buska un momento pa hasi un aktividat ku bo yunan. Nos semper ta bisa e no mester ta hopi largu, pero e tempu di kalidat ta importante. Entonces bo ta hasi por ehèmpel un monopoly, un wega asina ta dura kiko un ora, e por bai hopi largu si, E por bai hopi largu pero i bo mester siña pèrdè tambe, no? Si, korekto. Dus tur esei, dus e ta yuda ku e E laso komo mayor ku yu. Dus e ta hopi importante. Dus ta bon ku Ivan bo a menshoná esei, ta algu ku mi ta kere tambe ta leuk pa mayornan tene kuenta ku esei, pa trese e weganan di mesa bèk. Si nos bai un tiki den bo mesa, un tiki personal, Janella, abo ta trahando profeshonalmente den e materia aki. Kon bo mes ta ku bo vriendenkring, e hendenan rònt di bo? Nan ta aserká bo, puntra bo kiko nos por hasi? Òf bo ta haña bo ku abo tin ku, ey, alo, esaki bo tin ku hasi? Kon bo mes ta anda ku esaki Ya, mi ta kere, bon pregunta. Mi ta kere e ta ora bo tin bo pèchi profeshonal ta ful otro ora bo no tin esei naturalmente, pero bo ta bo ta purba semper di duna informashon ku ta fet pa e mayores. Por ehèmpel, mi rumannan tur tin yu, anto mi ta duna nan e guiansa kuminsá, pero tambe bo ta komprondé. Nan ta skucha di bo? Tambe ta ku nan ta skucha di bo? Sí, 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 mayoria bia sí. Pero mi ta kere ta importante tambe pa bo komprondé kiko un mayor ta pasando aden. Entonces, tin diferente otro factornan tambe cu por pone cu mayornan ta reacciona diferente den diferente situacionnan. Hopi bia ora bo tin e pechi profesional bo ta wak solamente di e aspecto ey, pero tambe ta hopi importante pa bo pensa riba tur e otro factornan cu por tin influencia riba con mayornan ta educa nan yunan, riba con nan ta pasa tempo cu nan yunan. Entonces hopi bia mi ta purba di tin un balans entre nan dos pa bo por comprende tambe Abo lo ta un ehempel pa nan toch? Sí, Como bo sí. trabou profesional, bo ta un Sí, ehempel pa nan sí, con pa nan mi ta haci. amiganan tambe, hopi bia nan ta yama mi pasobra ta mas fácil, of WhatsApp mi, hey, algo a pasa, kiko mi tin ku hasi? Mi no sa kiko pa hasi. Ja. Bo sa, of den ora nan drenta den pániko pa un situashon, hopi bia ora mi papia ku nan, nan ta, nan ta bira mas trankil paso nan ta, nan ta pensa ku e ta bin for di un fuente un tiki mas Bo profeshonal. ta wak hopi biaha, bo ta hende di bo amiganan, anto di bo famia mes, nan ta asina Sí, trankil manera bo sí, di bo. sí. E kosnan ku ta pasa den nos bida komo profeshonal. Konta mi un tiki di bo trabou. Ya, Fundashon Pa Nos Muchanan loke nos ta hasi, manera semper nos ta duna guia i konseho na mayornan entre sero pa Ku pa mayornan ku tin yu entre 0 pa 12 aña. Tambe nos ta duna guiansa na e sentronan di kuido. Ku esei bo por pensa riba workshops, trainingnan, informashon. Tambe nos ta duna konseho one on one pa mayornan tambe. E ta basa boluntario. I tambe nos tin un workshop ku nos ta yama tambe Stima Mi Guia Mi kaminda ku nos ta duna e mayornan e guiansa one on one pero huntu ku nan yunan. Dus nan ta hands on bezig di biaha. I hopi biaha nos ta proba di empoderá mayornan pa hasi nan trabou mas mihó. So nos ta kere firmemente di duna e mayornan mes e tools pa nan por eduká nan yunan mas mihó i pa traha riba e konekshon. Kiko ta un di e puntonan ku bo ta haña hopi importante ku bo ta topa kuné kada biaha den boso trabou profeshonal, espesialmente pa komo guia pa muchanan òf pa nan mayornan? Ya, mi ta kere e ta keda e aspekto di pa yega fásilmente serka nos. Awo, ya, awo ki nos tin un WhatsApp number, entonces ei bo ta wak esei ta traha hopi mas mihó, no? Pa mayornan yega i sinta pa un sita e ta e ta un tiki mas difísil, pero hopi bia nos ta hasi telefonisch òf via WhatsApp, anto si e kaso ègt mester di guiansa one on one, e ora nan ta bin serka nos na nos ofisina. Pero mi ta kere akohida tambe pa diferente charlanan, lezingnan, nos ta kier hopi mas mayor bin. Pero ya, esei tambe ta varia. Anto net e mayornan ku mester di dje ta esunnan ku ta pèrdè informashon. Sí, sí. Dus p'esei nos ta purba di bin ku otro maneranan pa yega mas serka di nan. Por ehèmpel nos ta bai den bario òf nos ta purba tambe via WhatsApp ku ta un tiki mas fásil tambe. Anto bo ta haña ku nan ta papia ku nos asina mas mihó tambe. Tin hopi hende ta sinti esei mas mihó, no? Sí, Y sí. vooral si ta via boso Facebook mes, boso tin un un chat box einan. Sí, einan tambe nan ta Por click riba acerca dje nos, y sí. tin contacto cu bosonan Sí, constant. directamente, sí. Anto e chat box hopi bia tambe ta bay bek na nos WhatsApp. Dus nan por papia cu nos via WhatsApp tambe. Y nos ta yama nan tambe via WhatsApp si nan kier. Dus mi por bisa cu Den e transcurso di añanan e acogida pa loke ta trata interes di mayornan a subi. Hopi bon. Pues esey nos ta haña hopi bon. Y nos ta nos ta brinda nan por ehempel si nos echt kier pa nan bin oficina cerca nos, nos ta bisa nan boso mi ta kere ta miho pa nos sinta Pasa un one on rato. one. Si, corecto. Nos ta ya caba mitad aña bay. E prome mitad aki con esaki ta experiencia cu boso tin, e ta mehorando loke a pasa aña pasa y kico tin pa futuro den e siguiente mitad di aña. Ya, nos a ofresé diferente, tur aña nos a ofresé nos dia pedagógiko pa e sentronan di kuido. Esei ta manda un dia di estudio, kaminda ku nan ta bin, e ta ful un dia di diferente workshopsnan, diferente tópikonan, i nan ta haña e tools práktiko ku nan por ehersé bèk den nan sentro di kuido. Esei nos a hasi na aprel. Nos tin Stima Mi Guia Mi Andando, ku ta kada pasa tres luna nos tin un seshon. Anto riba esei tambe akohida ta sumamente grandi. Semper tin un wachtlijst pasobra mayornan ta haña ta hopi bon ku nan por bin ku nan yunan. Dus nos ta ofresé na diferente etapanan di dus leeftijdscategorieën tambe. Anto e mayornan ta bin, nan ta bin ku nan yunan i nan ta haña informashon di biaha. Tambe nos a hasi diferente lezingnan lòs pa sentronan di kuido tokante maneho di plaka, pa budgeting, kon bo ta anda ku konflikto, kon bo ta mediashon, komunikashon entre mayornan. Anto awoki pa e lunanan binidero ku ta bin nos ta den preparashon tambe pa un proyekto ku nos ta bai kuminsá kuné. Mi no por bisa hopi ainda di esei, pero si si dus nos kier brinda e sentronan tambe mas atenshon pa loke ta trata workshopsnan, lezingnan, pero tambe pa bishita nan tambe den nan pia di trabou pa guia nan den esaki. Dus nos ta bezig den preparashon ku esei. Tambe banda di esei nos ta ofresé guia na e sentronan, gewoon one on one via WhatsApp òf nan ta pasa serka nos. I tambe nos ta bai tin diferente workshopnan tambe ku ta bai Kuminsá manera na ougùstus nos a bai tin un tambe tokante komo por hasi bo sentro un mas moderno, mas ku mas materialnan, métodonan, sí, pa asina tòg e ta mas leuk. Dus e sentronan di kuido por hasi uso di esei. Nos a ofresé un seshon kaba pa dia pedagógiko pa ku esei huntu ku skola i awor ku nos ta bai hasi un di dos seshon. Dus awor nos ta den pleno preparashon ku esei pa asina nos por shoot e flyer pa asina nos kuminsá ku e registrashon promé ku skol habri. Nos ta na kaminda pa drenta vakansi, manera ku nos a anunsiá na prinsipio di e programa aki, nos mainta lo ta saliendo den diferente sentronan di bario, esei ta un idea ku nos ta nos a plantea aki pa asina ki nos sali drenta sentro di barionan pa asina ki duna apoyo, pa duna informashon i mi ta sigur ku Den un di e barionan aki nos lo topa ku boso bek. Sí, sí, Asina ki nos por seguramente, kombersá sí, riba sí. i ta bunita idea boso hasi di yuda e sentronan di bario. I mi ta sigur pa nos konkluí e kombersashon aki, mi ta sigur ku boso tin mas hende, boso mester di hende pa pa Sí, traha. klaro ku sí, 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 Esei sí. semper ta keda habrí. Esei semper ta un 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 petishon di nos. Oké. Ya, Helaas ya nos e no ta e no ta kai bou di nos, dus nos tin ku djis wara wak kiko ta bai pasa. Pero nos ta purba di hasi tur kos ku un team di kuater hende. Nos ta dos hende ku ta hasi uitvoering, dus nos ta esunnan ku Sigur ta ku bo ta pensa eigenlijk. Mari, mi por a clone mi mes un par di biaha Sí, nos pa ta yuda. purba, nos semper ta manda octopus hasi shen mil kos di biaha, pero nos ta hasi tur na bienestar di nos muchanan i p'esei ora bo hasi bo trabou ku pashon, tur kos ta flow. Dus mi ta kere esei tambe ta algu ku ta Pusha nos pa sigui hasi e trabou y ora bo wak tambe frutanan di bo trabou, bo ta hasielo cu mil amor. Dus. Exactamente. Janella, hopi hopi grandi danki, grandi, hopi danki pa bin un rato combersa cu nos. Semper ta un placer di tin boso den e programa pasobra esaki ta e manera cu nos ta yega seke mayornan pa yega informacion. Tin sina hopi informacion, sali busk'e. Yes. Contento, bo tin un mensahe pa nos? Sí, mi kier a bisa e mayornan ku ta ainda en búskeda di un camp pa pasa bishita nos Facebook page Summer Camp binti binti i sinku. Ante einan bo ta haña tur e campnan ku tin basta camp ku a aserká nos. Anto tin diferente tópikonan tambe. Dus e mi ta mi ta enkurashá boso pa pasa wak esaki i wak tambe kiko bo yu mes tin interes den dje. Yes. Tremendo! Danki p'e Danki Chanel espasio. Keep on smiling. Yes. Hopi nice. Nos ta bai bek pa Boom Boom Boom! Kiko nos ta den kushina awe ku nos amigo Jeff Pampe. Y feliz mainta showdown boom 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 pa cada un di boso un bia mas nos ta e trobe nos ta e trobe boom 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 te e trobe alright boom boom ta anochi boom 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 ta den dia boom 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 ta te tu caminda alright awe nos bai traha un cheese ham and cheese rolade hende bisa rolade rolade bo ta haci di bolo well mi ta mustra bo cu nos por haci di cu e come tambe alright. Nos ta koe nos slice di ham. Asina aki nan, nos ta koe nos cream cheese. Nos ta hunta e cream cheese abou asina aki nan. Esei ta bira bo lijm, no? Wak, wak, esei ta bira bo lijm. Ate, tutu. Ate. Esaki tambe. Esaki tambe ta bira bo lijm. Juist. Ariba nos a dal dal pa ori sere. Juist. Despues nos ta kohe e mozzarella cheese. Uno. Dos. Nan di bisa een, twee, drie, kuku. Juist. Asina. Juist. So nos ta kohe, nos ta kumsa lori. Nos ta kumsa lori. Un rolada. Aki. Aki fácil asina aki nan. Juist. Porque e, e, e hama kibra nan, bo ta tira un tiki di cream cheese, laga e pega. Alright, esei ta kla. Ban pa di dos. Esaki sí mi tin ki bisa, esaki ta Huber su preferí. Huber su preferí, Huber, ora ku Huber kusa kome kon aki, no? Tin bia mi mete keda, mi kachete tur abou asina. Anto ainda e ta bisa mi, E ta smak basta bon si. Alright. So dal e. Tiki wak. Esaki nos no a yena salo ku ni peper ke kone pasobra e ham kaba tine. Dus esunnan ku kier e salo ku peper ke kone e ora ta usa black paper. Tin tiki sal. Masha nada. Ok. Ta keda na bo. Alright. So tira esaki akinan. So sende nos stof. Yes. Yes. Pinta e kabes. I nos ta kumsa lora. Nos ta kunse lora e lorade. Ya ya ya. Nechi. Nechi asina ki nan. Ok. Ok. Awo, awo ta dos Samson a resta. Pero esei ke men, nos ta hasi un di dos no. Esei ta p'e p'e chabalito ku ta ku ta pará na e porte, yu di Chari. Bo yu bo yu gusta kome no? Ni kontestá mi yu. Alright. Ok. Nos ta tira un tiki di black paper i salo. Tira e keshi. Wak pa semper e un pida habri ku e keshi por plak. Oke, nos ta bai lora. Nos ta bai lora, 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 lora. Bum. Pla. Nos a kai. Mi kita mi man, bisti mi hanskun nobo. Wak kon fásil den un ratu bo ta traha algu pa bo ku bo famia na kas ku hopi hende no sa ni ni kon bo hasié. Nan nan tur ta puntra kon bo hasi ku ei, anto bo ta para asina kinan. Bo sa, bo sa ku mi ta un shèf. Anto e ora bo bo blòf ku nan ku bo ta un shèf di kas. Alright. Kiko nos ta hasi promé? Nos ta pas'é den hariña. Asina ki nan. Nos pas'é den webu. E webu ta esun ku ta bai pega tur kos. Nos ta pas'é den breadcrumbs. Juist. Nos wak kon e kandela ta. Ai si, nèt su kos. Anto nos ta tira den dje. Danos un bia un bia mas. Sa den webu. Wak shonnan. Pa bo ta pa bo hasi algu bo no mester profeshonal. Bo no mester profeshonal. Bo mester tin gewoon imaginashon. Usa bo imaginashon. Ya? Usa bo imaginashon, laga bo imaginashon duna bo idea i traha pa bo. Anto e hendenan mes no ta bay kere ku ta, Dios, ta Catarina bisiña traha e koni. Bo mes sa. Alright. Netjes asina. Nos ta kita nos hanskun. Boom. Boom. Esaki nos ta nos ta rem op. Kon fásil den un ratu bo ta traha algu dushi i sin ke sin ke el a kosta bo plaka. Sin ke el a kosta bo plaka. Alright. Nan ta bisa mi hasi li, mi ke purb'é. Ah. Kiko ta? Si, e ta sinti. Ai Dios! Awor ta bisa mi, e no ta sinti. Mi bisa si, e ta sinti. Bo mester sete muher fastioso atrobe. Pero, pero nos tin mesi, nos tin mesi. Ey, by the way, Ivan, con cos cu bo sua? No tin hopi tempo sin, sin sinta papia. Xiomara, uh, pabien cu bo programa nobo tambe. Hopi, hopi pabien. Nice one. Esaki nos ta cuminsa bolter. Juist. Netjes asina. Anto ora ku mi pone ki riba nan mi ta korta e habia pa boso wak kon e koi ta kon e keshi ta basha smel bien abou. Uh! Ta bisa bo. Ma nan ta bisa duchi duchi. Hubert ta ke pa hari mi boka. Mi no por yuda. Ey! Mi no por yuda ku ku mi ta mohos. Pero mi ta stima si pa pueblo. Danki, danki, danki na kada un di boso. Ok, esei ta terminando. Netjes. Netjes. Na, laga nos kohe ta yu. Juist. Algun fácil den un rato. Den kiko? Sinku minuut? Dies minuut? Sinku, dies? Den ocho minuut? Wow! Paki? Paki un dusha? Ay Dios! Wak e paliti keshi kinan yena ku hampi. Esta dushi. Mm, mm, mm. Yo, ke? Pero mi mi ta skucha bo. Mhm. Alright. Ban baila, ban goza merengue San Nicolas. No, na San Nicolas nos ta baila. Na playa nos ta goza. Anyway, mi ta bezig trahando un kantika nobo. Right. So dal un vuelta mas. Netjes son. Te bisa bo, no? Alright. Se coge. Aki ku nos ta pone den otro baki i no den e tayo di biaha, pa e azeta skuri un rato. Bos ke na skuri, no? Aki e azeta sali. Dios. Koki son. Bo ta kere ta wega? Koki. Wak aki. Wak aki. Mucha. Mi bisti ña skun. So nan ka isa mi, bo ta touch kok si en skun. Bo mesa, semper nos tin un. Ok. So wak aki, wak aki señor. Wak aki. Wak aki. Bo ta kere ta wega? Ah, shonan, boom, boom, boom. Esaki ta nos ham and cheese rolada. Wak aki. Netjes asina aki nan. Wak aki, wak aki, wak aki, wak aki, wak aki, wak aki. Shonan, masha danki pa boso atencion. Danki pa wak nos mainta, tur mainta. Y laga nos bisa te otro ocasion. Keda bena mes. Boom, boom. Te despues. Danki, contento di tin boso hunto con nos. Boom, boom, boom. E rolada aki nos mester siña ta con ta trahe awo si, ha? Tremendo. Hopi danki pa e segmento aki. Nos ke continua cu tiki mas, ta djabièrnè, nos ke haciel e dushi contento. Djis ki rato, prome cu nos bay conversa cu Telefon pa Hubentud, ban algo. Nos tin nos amigo artista nobo aki, Nigel Hoek, cu ta dominando e parking lot durante oranan di anochi den un programa special. Ban wak y scucha su tremendo produccion Soca Music. In love with soca music, music. In love with soca music, music. She give me a wind up, she give me the energy. She tried to convince me, she already locked me in. Why you scared? Why you get? Why you get? Why you scared? It's a groovy soca. Why you feel it's real? It's a deal. Let me see. Let me bend ya over. Goosebumps in the party place. Ya boy can resist. Oh baby, give me some space. Right there, she touched my hand and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music, music, music. In love with soca music, music, music. She give me a wind up, she give me the energy. She tried to convince me, she already locked me in. Nothing in our way, 'cause together we just pray to protect you night and day. Now you're stable, you come to stay. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music. In love with soca music, soca music, music, soca music. In love with soca music, music. Goosebumps in the party place. Yeah, boy can resist. Oh, baby, give me some space. Tremendo Soca Music hunto cu Casper. Tremendo produccion di nos amigo Nigel Hook cu Hasesaki. Y nos ta continuando pa vakantie ta yegando trobe. Nos muchanan, nos tin cu pone hopi atencion na nan. Yuda nan, duna nan e guia. Y p'esey nos a invita un bia mas nos amigo Mellard aki nan pa asina cu nos por combersa un rato cu ne atrobe riba Telefon pa Hubentud kico tur e ta haciendo. Practicamente bo no ta yama e Telefon pa Hubentud mas, no? E ta 131. 131. 131. Asina facil, djis 131, pero e nomber a keda, no? Si, Bo ta yama e si. Telefon pa Hubentud. Conta Mellard, contento di wak bo atrobe? Hopi bon, hopi bon. Vakantie ta bin, pero na 131 nos keda traha, no tin niun vakantie. Nos ta sigui cu e servicio tur dia entre 2 or y 6 or. Den vakantie, Aña Nobo, Pasco, calke momento 131 ta keda sigui duna e servicio pasobra mescos cu un mama, mescos cu un tata, mescos cu un educador, bo no tin vakantie. Ja? Si bo ta duna e servicio di social riba e momento cu bo tey pa e comunidad, no tin niun momento cu e ta bira menos, anto hasta den un temporada di vakantie e hasta por bira mas. Dus p'esey tur ora 131 ta sigui cu e servicio. Pa e servicio grandi aki di mas cu 20 aña caba bo ta haciendo, kico ta e nobo of kico tin e plan pa e aña aki pa e temporada? Pa e temporada aki nos ta wak den 25 aña eigenlijk di experiencia caba, nos ta wak tin hopi camps lang, dus den vakantie tin hopi diferente camps lang. Banda di esey nos tin naschoolse opleidingen cu tambe ta sigui anto duna diferente servicionan. Banda di esey nos ta wak un grupo di hoben cu tata y mama toch ta sigui traha, anto nan ta nan so na cas. Dus aya nan toch tin hopi pregunta, hopi preocupacion nan y temporada nan cu nan no por bay na nan safe place. Ja, ta tristo pa bisa, pero tin bastante, nos no ta gusta usa e palabra hopi, pero tin diferente hobennan cu na scol nan ta sinti nan mes mas nan mes, nan porta nan mas mes, nan ta sinti nan mes mas safe na scol, pasobra Imagina. aya nan tin un juffrouw, tin social worker, tin nan amistad, nan por, ja, ta un hoben, anto na cas porta e ta diferente. Ja, anto porta aya nan, nan ta worden opgevoed hopi streng, cu no ta malo, pero e ta diferente cu nan kier ta na scol of den interactie cu Dus, otro mucha. Esey bo ta papia di experiencia. Sigur cu si, Di si. experiencia, bo san tin contacto, bo tende kico e hobennan aki ta papia of un Sigur cu si. trapiri. Sigur cu Pas, si. Berdad, loke ta shock bo ta bisa, bo sa mi safe place ta na scol. Sigur cu Que si, men, ja. mi no ta gusta ta na cas. Ja, e ta bisa, nan ta bisa cu na scol nan porta cu nan amistad, in un ambiente cu bo best friends nan. Unda den pauze bo por hasi core, bay arriba, bay abao, anto porta na cas, nan ta bisa, sinta stret, bay den bo kamer, limpia e cushina, anto aya nan bo ta sinti cu bo tin hopi mas obligacion nan cu na scol cu bo porta echt un mucha. Natuurlijk bo mester let op, bo mester hasi bo les nan tambe, pero e ta un ambiente diferente cu un hoben hopi bia ta gusta. Nos ta tende hopi bia di muchanan di zelfs middelbare school, cu nan ta bisa nos, wel, mi ta bay haña hopi falta di amistad nan, pasobra awor nos tin vakantie pa un temporada, anto mi no ta bay wak mi peers, mi otro amistad nan, hasta e juffrouw cu mi ta gusta asina hopi, toch ta un falta den vakantie, anto esey nos ta tende na 131 na e yamada nan. Y ora e yamada ey, kico ta e contesta? Wel, ora ya- Profesionalmente Si, di si, si, parti si. boso. No, wel, tur ora nos ta bisa nan, kico, prome pregunta ta e edad. Ja, pa un hoben di 8 aña, 9, 10 aña, bo ta duna otro advies cu un persona di 11, 12 of 18, 19 of hasta 20, 24. Ya? Dus esei ta e promé. Ora nos ta papiando ku e hóbennan ku por ta ta hopi yong ainda, nuebe, dies aña, tur ora nos ta purba wak e omgeving ku nan ta aden, den e kas mes, e hogar mes, por ta nan ta na wela, por ta nan ta na kas pero no mag sali fe kurá. Den kurá por ta tin dos, tres kachó òf e no ta asina safe. Wèl, promé nos ta kombersá tokante di e omgeving ku nan ta aden pa nos por duna un atvis mas sano Pa e hóben, riba e momento ku e ta un kas ku ta safe sufisiente, ya, un lugá ku e por bai den kurá, nos tur ora ta atvisá, bai pafó. Keda den bo kurá, keda bou di bo varanda bijvoorbeeld si esei ta un opshon, pero sali fe e kas, ya. Nos ta muchu hopi den e kamber será riba e tablet ful dia, Purba entertain bo mes pafó sin e tablet. Anto añanan nos ta tur ora ta bisa e e hungamento di bo tata i mama di di vroeger, ya, spring touw, hasta si bo ta mucha hòmber bo ta hasi push-ups, bo ta hasi diferente kosnan, muchanan bula, hasi diferente gymnastiek oefeningen pa laga nan usa nan kurpa. Ya, anto pa nos adulto nos ta pensa, oh, nos bai kansa, olo olo, pa muchanan e ta leuk. Ya, anto añanan nos ta papia hunga ku nan. Un otro tambe ta bordspelletjes. Ya, hopi bia nan tog ta ku un ruman of un bisiña serka di kas. Bo tin Monopoly, bo tin Mens Erg Je Niet, bo tin kaarten. Laga nos hasi esei den vakansi, anto laga por ta e tik-tak un tiki na banda pa asina e screen time bira un tiki ménos. Eksaktamente, kosnan ku bo ta tende, pero awor e mayornan. Boso ta tackle of boso ta atende ku e mayornan, boso ta kombersá ku nan mirando un mucha ku duna su reakshon. Klaro, boso ta full anónimo, mi ta kere ku e hóben tambe ta sintié, bo sa, mi tin un hende ku mi por papia kuné, pero esei no ta e idea ku mi ta bai yama mami, ey, tene ki bo yo yama mi anto kosta, anto a yuda haña sota despues òf straf. Straf, Mi ta kere ku esei ta boso, pero kon boso ta atendé e ora ei ku e situashon di e hóben ku ta pidi algo. Ja, natuurlijk, nos ta hasi un analyse di tur e yamadanan ku nos ta haña. Nos ta bai wak e diferente temasnan ku ta bin mas dilanti. Di un proyekto òf di un tema ku ta hopi haltu den e yamada, nos tur ora ta traha un proyekto. Anto kada proyekto ku nos ta traha ta pa e youngsters, pero tambe pa e professionals, esei por ta juffrouw, leraar, beleidmakers, otro persona, i tambe pa e adulto, ya, e tata i mama, e begeleiders. Pasobra si bo tin un proyekto ku bo kier kambia e komportashon di e mucha, bo mester tackle tur hende den su leefwereld. Ya, si bo ta bisa algu, anto na skol nan ta bisa algu diferente òf na kas nan ta bisa algu diferente, bo no a logra nada. Ya, dus p'esei nos ta traha tur ora, ora e ta di tèrmento, ora ta di norma i balor, tokante di eenzaamheid, kalke otro tema ku un mucha ta bin, nos tur ora tin un parti di e adulto, nos ta reach e adulto dor di òf bai na media, papia añanan, kombersá tokante di e problema ku nos ta. No tackle un famia direkto. No, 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 e heeft geen nut. Ya, pasobra un mucha ku ta yama, anto e sifranan ta haltu di un tema, e no ta un mucha. Ya, e ta un gemeenschap, un grupo di hende ku tin mesun problema. Dus na media bo ta hasié, pero banda di esei tambe nos tin hopi bon samenwerking ku e werkgevers. Ya, hotelnan, asta sentro di barios òf asta lugánan ku tin hopi hende ku ta traha nan. Nan ta puntra nos pa bin serka nan pa duna un lezing, un proyekto òf asta un informatiemoment. Anto riba e momento ku nos tin e kontakt ku e wèrkers, adulto, ku tambe ta tata, mama, wela òf otro personanan den e bida di un mucha, nos ta informá nan di e diferente temasnan i nan por bin serka nos één op één riba e momento ku nan ta na nan trabou pa puntra nos tokante di e diferente problematiek ku nos ta wak na e yamadanan. Hopi bon. Vakantie ta drentando, asina ta un tres un ta keda zona. Aha, sigur ku si. Asina ki boso sigui duna e ehempel, sigui duna e tipnan pa muchanan i tin biaha mucha ku djis kombersá. Sigur ku si. I algu tambe ku mi kier pa hopi hende kòrda ta no tur mucha ta bai vakansi. Ya, ta un temporada leuk pa mayoria, nan ta bai por ta Hulanda, Surinam, nan ta bai Amerika, pero tin un grupo grandi, nan ta bisa ongeveer zeventig of tachtig procent di muchanan ku tog ta keda na Aruba, anto añanan e ta djis vakansi na wela of vakansi na tanchi pasobra tata i mama of tata of mama of un mama ku ta soltero ku ta biba na kas ku su yu, e ta na trabou. Ja, dus e por ta un temporada hopi lonely tambe, un temporada ku bo no ta wak bo amistat, anto bo ta pasa hopi tempo na wela, ku tambe lo por ta tremendo, wela ta kushiná dushi, e tin hopi historia, anto por ta asta mas aandacht pa bo, Pero e ta un cambio di e omgeving di e mucha cu toch tin kanttekeningen, anto nos ta spera cu e vakantie di seis, shete siman no ta wordo ingevuld door di e oppas TikTok, YouTube of Netflix, pasobra hopi bia esey ta e oppas pa nos hobennan pa pa oras, dias tras di otro. Dus. Sherman, hopi hopi danki, manera semper. Esaki ta bo kas. Danki, danki pa e oportunidat. Nos ta bai den un break i nos ta bek ku muchu mas. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Edwin, danki. Luti, danki tambe. I laga nos keda mas leu ku e pantaya grandi. Like nos, share nos i komentá riba nos deportenan pa asina nos join nos den e kombersashonnan riba nos plataforma soshal. Bon, asina tambe nos ta yegando awe un poco mas tempran, keda kla ku e programa aki awe. Sí, pasobra awe nos tin ku bai kumpra nos loto. Sí. Loto millonario ta awe. Mi ta den, mi ta Enter, ma intra, tira ma liña. pensa ku mi gané kiko tur mi ta bai hasi kuné kaba, ma a ta planifiká ful un futuro kaba. Boso. Abo gané Iván, ke bo ta hasi? Ay no, stop ke pregunta ei. Bo ta mara mi. No, pasá. Laga nos yega Tende, nan promé. bo tin ku pensa E ta kla kaba, positivo relax. pa bo yama konan positivo na bo, ta sa? Exacto. Ora bo bisa ku no, ke a a, e ora abo ta mara, manera ta bisa hasi e fukia riba bo mes. Pero atrobe, ora bo ta positivo, bo ta yama hende, bo ta yama tur kos positivo ta bin na bo. I mi ta bisa semper, ku nos gane o laga, nos ta kontribuí, nos ta yuda, pasobra nan na nan turno nan tambe ta yuda bèk. Pero wak, loke ta pa bo den bida, Ivan, ta pa bo den bida. Hopi bes hende ta bisa, sí, ami nunca ta gané, pero wak, por ta bo ta gana otro kosnan den bida. E bendishonnan ku nos tin tur dia, nos tin ku sta agradesido pa nan, Ivan. E promé bendishon, bo ta lanta mainta. E di dos, bo tin un dak riba bo kabes. E di tres, bo tin un famia, bo tin kuminda. Tur esenan ta bendishon ku tur dia nos tin ku duna danki pa nan. I danki Dios, ta djabièrnè. I danki Dios, ta djabièrnè. Kiko mas bo ke un djabièrnè? Anto awe, Manera nos a menshoná, dor di selebrashon ku ta bai tini, por ehèmpel, den ful e área di hotèl, bo por bai por nada bai wak fireworks. Pasobra ta kasi tur e high rise-nan ta bai pone fireworks. Leba bo disfrutá, hiba bo paña, ewa, bida ta simpel. Hasi un piknik, bo ta wak bo firework, bo ta bai bani beach, bai ku bo famia, disfrutá di bida. Exactamente. Ya ku Ivan a bisa ku e sekondenan ta bai mas lihé ainda, ke mas lihé bida ta bai, wel, Disfruta di dje. Sigur, sigur. Éxito nos kere manda na tur esnan ku ta bai partisipá den Ronde van Aruba. 72 kilometer fu ronde. Nos kolega ta bai kore. Ken? Gabi. Gabi ta bai? Gabi, en serio? E ta stretch, pero e tin kore outo. Ah. Hopi Den su éxito auto. Na te esnan, esnan mi ta bolbe no ta pa propaganda, pero e riba nan bo por bai na 297, bo por bai riba nan Facebook page, bo por wak henter e ruta, tremendo. Hopi ruta bon organisa di tur e añanan ku nan ta Hopi haciendo aña. esaki, hopi hopi great y tin hopi di artista, Atleta. atletanan ku ta preparando duro pa esaki den teamwork. Hopi éxito na kada un di boso. Ah, kòrda bon ku sierto kamindanan ta bai wòrdu será shonan. Respetá esnan ku ta prepará henter aña pa e rònda akinan. Kòrda ku no ta bo so ta riba karetera i si bo ta wak por ehèmpel esnan ku ta bai partisipá atletanan bo na menshoná, duna rèspèt, baha velosidat. Bo ta bai wak polisnan ta sera sierto áreanan. Vooral ta bai yega, mi ta kere, e ta depende, pasobra tin gruponan ta sali di tempran i tin gruponan ta sali mas lat, pasobra nan ta kore mas lihé. Pero e ya e gruponan ku ta sali di tempran kaba por tabata di dies or diesunor, den hotel area nan ta bai pasa einan. Anto hopi bes nan ta sere un rato e kaminda i bo ta haya di di repente ku hende ta rabia. Pero shownan ta un be pa aña e ta, ta un rato e ta, ban yuda, ban koperá den esaki i bai poko poko, pasobra di bèrdat Polisnan ta bai ta, no solamente per ronda, pero normalmente polisnan tur weekend ta hopi atento, nan ta nan ta controla hopi, asina ta, y nos a bin ta papia, por ehempel, di e dies aña cu ta conmemora y ta bai tin un documentario cu ta bai sali binnenkort di Fundacion Zinia, Busca amigo Didi, ta cuanto biaha nos tin keda ripiti esey, Ivan? Nos no ta sobra bo bai spula krijt, laba borstel, nada. Nos kier pa abo yega cas felis y contento. Berdad, nos ta papia Y di tur spula hende cu ta rond riba caminda tambe sa yega cas felis y contento. Bo no por bay bebe, bay stuur, haci desaster, anto despues e dia di mañan ata bo famia ta tristo, otro famia ta tristo. Hopi bon. Nos kier a djis desea bo awor aki un dushi fin di siman, ora cu nos ta topa otro bek cu poder di Dios djaluna cu otro edicion special cu nos Cu mainta. Dios su poder, anto Cuida curpa. djaranson nos ta bay duna bo e anuncio cu promo kico ta pasa den vakantie. Bo ta Exactamente. bay wak cu Ivan totalmente transforma den Den vakantie. serio? Bo ta wak Indiana Jones den vakantie. Indiana. Tur cos bon. Cuida curpa. Ayo. Bendicion. She give me the energy. She tried to convince me. She already locked me in. Why is here, why you get, why you get, why is here, a groovy sugar. Why you feel is real, is a deal, we see, let me bend ya over. Goosebumps in the party place. Your boy can resist, oh baby, give me some space. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music, music, music. In love with soca music, music, music. She give me a wine up, she give me the energy. She tried to convince me, she already locked me in. Nothing in our way, 'cause together we just pray to protect you night and day. Now you're stable, you come to stay. Right there, she touched my heart and my soul. Right there, I hit her, she lose control. Right there, love her right, that's my goal. Right there, I make the world know my girl. In love with soca music. In love with soca music, soca music, music, soca music. In love with soca music, music. Goosebumps in the party place. Your boy can resist.